Bilang aja, Bu, ini air kobokan bekas disekat. Nah, ditenggak aja. Mata Ibu hijau, saya nggak tanggung jawab. Kurang ajar kamu ya. Kamu mau ngeracuni saya ya? Hah? Mentang-mentang saya kemari mau nagih utang, kamu mau ngeracuni saya ya? Kurang ajar! Mending saya pulang. Brengsek. Aduh, ampun. Dulu di Betawi ada jagoan, si Pitung namanya, jago silat. Waduh, Bu Pipi, pagi-pagi udah bangun pengantin baru. Apa kagak rugi kok? Pengantin baru? Iya, Pan, Bu Pipi udah lama kayak ketemu tuh Mas Suryo. Jadi kan kayak pengantin baru rasanya, iya kan? Saya ingat mantan laki saya kok kalau begitu. Yang mana, yang pelaut itu? Bukan, nelayan Muara Angke. Dia kan kalau pulang tugas lama banget terus ketemu dah, saya jadi kagak keluar-keluar di kamar aja. Gitu, Pak. Sekarang ya dia malah milih ikan pari daripada saya. Diem loh, lihat nih. Ini debu bisa setebal ini gimana ceritanya? Semua dapur, ruang makan, ruang tamu, sampai kamar gue semua kotor kayak nggak ada penghuninya. Tanggung jawab lo di mana dong ini? Itu kan bukannya debu kok, terigu tumplek. Ampun, lu pikir mata gue nih bolor? Begitu debu dibilang terigu segala macem. Berapa kali sih lu sehari bersihin ini rumah? Kayaknya sih nggak dibersihin ya? Ya, saya sekali doang gitu, Pok. Lagian juga katanya si Jejen katanya mau bantuin. Dia yang mau bersihin semua. Sekarang Jejennya mana? Tahu deh, Jejen. Jejen! Saya gue domelin, gue tungguin, katanya janji. Jen, lu nyuci motor. Udah setahun apa lu kalau? Apa sih? Wah, udah kayak toa aja lu, udah kayak toa rusak tuh. Teriak-teriak, gue lagi kerja. Ngapa? Janji lu mana? Janji lu mana? Gue ketok kepala lu. Apa sih, lagi kerja ini dipanggil, lagi kerja itu dipanggil. Nah, jadi kita jadi gak konsen kalau begitu. Lu lagian sok sibuk banget. Saya nggak mau tahu, pokoknya hari ini harus bersih semua. Kalau hari ini nggak bersih, lu gua hukum. Enaknya gua apain ya? Lu sih, jangan dulu. Gua taruh lu di kamar mandi. Ayo, Nah, diem. Kamar mandi boleh, nggak kenapa, asal kamar mandi perempuan ya, Mbak Pipi ya. Aduh, ngeres nih otak nih. Ini pagi-pagi ada apa sih sudah ribut? Ya. Si Tamara sudah bersih belum? Wah, pokoknya kalau buat bersolek si Tamara udah kita dandanin dari tadi. Tenang aja sih. Sekarang namanya Tamara. Tamara, besok dia si Ratnasari. Pasti kamu salah sangka, Vi. Tamara itu nama Vespaku. Jangan kaget kalau tiap jam namanya berubah. Kadang-kadang Desi, Evi, ya pokoknya suka-suka hati aja. Besok hadir ya kalau perlu ya. Yaudah deh, aku berangkat dulu ya. Yuk, dianterin. Mas, inilah nasi gorengnya. Ah, buat nanti sore aja deh. Waduh, mubazir dah. Ah, kan ada gua. Weh, enak aja pikiran lu makan mulu. Weh, ini buat Mas Suryo, ada udangnya lagi. Apaan lu udang boleh nemu aja lu tadi ke pasar. Mas, saya minta jatah bulanan dong. Ada kan? Loh, kan bulan yang lalu waktu kamu pergi ke Tawangmangu kan sudah dikasih. Oh, iya, ya lupa. Tapi kalau minta lagi ada kan, Mas? Ya, boleh. Berapa? Ya. Ya. Banyak betul. Buat apa, Bi? Ya, pokoknya ada deh. Kalau bisa hari ini dong, Mas. Iya deh. Ya, semoga aja doain uang tunjangannya Mas Suryo sudah keluar semua. Ya? Ya. Nanti kamu nyusul ke kantor. Oh iya. Makasih, Mas ya. Hati-hati. Omas, ya ampun, Omas kecilin TV-nya. Sorry, Pok Pipi. Saya kagak ngeh. Lagian Pok Pipi mau kemana sih? Udah cakep banget. Saya mau ke kantornya Mas Suryo. Ntar kalau ada tamu, bilang saya pergi, pulangnya baru sore, ya. Oh, iya dah beres, Bos. Ntar gue bagi, ya. Yang penting oleh-olehnya. Iya. Oh, lupa mulu sih. Ah. Pada papi itu gedein lagi. Ya, Laga lu udah kayak belatung ubi lu jemplagitan. Dia lu keong racun, berisik aja gak boleh orang senang. Berisik lu, gua lagi neriska kaget. Kita kalau ada orang gimana? Apa lu joget sendiri? Ya aku kayak begitu joget deh. Sorry, gua udah kayak begitu joget. No, ada tamu no. Siapa lagi yang dagang sepeda kemari-mari? Ntar gua tengok dulu. Cepetan. Ya, Waalaikumsalam. Hei, Ibu. Ada apa, Bu? Eh, Vivi ada. Oh, Pipi ini dari kemarin nggak kemana-mana saya bawa-bawa terus. Saya maksud si Vivi bukan si Pipi, tahu nggak? Ada. Ih, Mbak Pipi pergi keluar. Eh, bilang saja dia itu takut ketemu sama Eke ya. Dia tidak mau diketemuin ya. Ih, aduh, Bu jauh-jauh dong ngomongnya. Takut kenapa emang Mbak Pipi? Emang Ibu setan gundul apa setan bebegik sampai Mbak Pipi takut? Eh, lagian kalau mau ketemu janjian dulu kayak apa? Janji-janji, saya nak udelnya. Eh, bilang sama si Vivi itu. Biasanya dia yang datang ke rumah Eke untuk menunaikan kewajibannya. Tetapi sekarang sudah seminggu lebih kewajibannya tidak dipenuhi. Eh, ngomong-ngomong kamu itu siapa sih? Wah, Ibu nggak tahu kali ya. Kalau saya ini asisten pribadi di rumahnya Mbak Pipi ini. Oh, Iya. maksud kamu pembantu rumah tangga toh? Ah, saya begini derajat juga, Bu. Jangan dibentak-bentak gitu. Elah, Ditunjuk emang pembantu aja sombongnya seperti ini. Iya dong, terang dong orang diakui. Eh, bilang ya sama si Vivi itu ya. Iya, Bu. Mbok ya tahu diri. Utang sudah menumpuk kok nggak dibayar. Apa nggak malu? Ya nggak tahu malu apa enggaknya kan hanya ke kita. Itu kan urusan Mbak Pipi masalah utang. Ya, lagian kalau mau ngomel jangan di sini bikin kotor nih suasana. Jadi berisik. Udah ada suara ayam, suara ibu juga, suara jangkrik. Diam! Kurang ngajar kamu ya. Kamu berani lawan sama saya ya? Enggak, Bu. Eh, Iya. si Vivi itu kemana? Dia nemuin suaminya ke kantornya sono, Mas Suryo. Ya ampun, sekarang dibilang ke kantor suaminya. Kemarin dibilang ke Tawangmangu, besok dibilang kemana? Ke kebun binatang. Iya, nemuin ibu yang lagi gelayutan. Kurang ajar kamu ya. Eh, pantes saja si Vivi kayak begitu. Pembantunya aja nggak tahu sopan santun seperti ini. Bilang sama Vivi, Eke kesel, kesel sama dia. Lama-lama Eke bisa jantungan, tahu? Iya. Bu, aduh. Ini air buat saya ya. Ya, minum. Iya. Wih, kok rasanya begini? Wih, apa ini? Hah? Ya ibu, marah-marah, cangkem boleh gede. Ya ilah, aus bilang aja bu, ini air kobokan bekas Rizka. Nah, ditenggak aja. Mata ibu hijau saya nggak tanggung jawab. Kurang ajar kamu ya. Kamu mau ngeracuni saya ya? Hah? Mentang-mentang saya kemari mau nagih utang, kamu mengeracuni saya ya? Kurang ajar. Mending saya pulang. Brengsek. Aduh, ampun. Untung aja kagak pada pecah tuh orang. Itu manusia apa megalon? Aduh, wah temennya megaloman kali itu. Bangun, bangun makan nasi sama garam. Aduh. Tuh, ada inspeksi dadak. Ada inspeksi dadak. Mas, Duduk, duduk. Yuk, makan. Bi, Mas Suryo nggak dapet duit. Terus gimana? Kemarin saya suruh Kas di kantor itu lagi nipis, jadi Mas Suryo nggak bisa cash flow. Coba saya lihat. Kalau nggak bisa sih nggak apa-apa, tapi Ya, Oke deh. Bi, maunya sih Mas Suryo mau pinjam ke teman-teman wartawan. Tapi kan kamu tahu sendiri, teman wartawan itu dompetnya tebel, isinya kartu nama artis. Jadi gimana? Mas, Halo. oh mas, udah kayak anjing pesut aja makan kacang dilempar-lempar. Orang bergaya, ya kayak gitu aja lu. Gua ya gitu. Mas, gua gedek banget tuh mas yang namanya ibu ribut. Apa? Bu ribut. Ribut. Hmm. Yang datang kemari. Hmm. Yang kalau datang, sepeda, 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 begitu. Gua dendam tahu nggak sama dia. Lagian Mbak Pipi, gua nggak habis pikir mas. Ngapa hubungan utang sama bu ribut yang rese itu? Beuh. Ya lu nggak tahu aja namanya perempuan kan pengen bergaya. Ya siapa tahu Mbak Pipi kegiur sama omongannya yang bawa barangan dari luar negeri, Bu Gonggong itu. Emang ganti nama lagi Bu Gonggong tadi Bu Ribut. Kalau kata dia bocah kecil, gua raup mukanya. Tuh, gua bilangin. Ngapain? Lah gua kan mau bilangin, gua ada ide. Ide apa? Maka lah Bu Ribut, kutu kuya. Ya, Anak-anak nonton TV ya. Udah sih kagak ngerti lu. Ya apaan ini cepet-cepet lu kalau ngamuk serem banget. Gua bisikin kuping bukan lubang hidung lu kayak kelanceng. Iya kali, lu mau ngomong pakai lubang hidung kali bisa. Mending lu hidungnya bagus. Aku di madu, pulangkan saja ke rumah orang tuaku. Baru saja kau berada sudah mau. Assalamualaikum. Banget jogetnya. Waalaikumsalam. Aduh, dari mana ini loh? Saya dari kota. Oh, dari kota. Apa mau mencari saya? Ah, tepat sekali. Benar, saya jadi bilang. Oh gitu. Iya. Kalau begitu, mari silakan duduk. Ah, iya. Terima kasih. Aduh, maaf nih repot. Oh, udah. Silakan duduk. Ayo. Makasih. Aduh, jangan duduk di situ dong. Aduh, nanti majikan saya ngomel. Iya. Lu apaan sih, Jin? Lagi bangku orang kayak meja orang didudukin. Yang salah majikan dia, masa meja kayak perabotan lenong. Sudah. Sekarang ini ada perlu apa kok tumben-tumben gitu loh. Kedatangan saya kemari, saya adalah panitia pemilihan pembantu teladan 1997. Oh, gitu. Jadi panitia pemilihan pembantu teladan. Iya. Gimana sih caranya? Sekarang tolong ditandatanganin. Oh iya. Silakan. Oh iya. Di situ Mbak tuh. Iya. Biar kita tanda tangan. Ini loh sudah. Waduh Mbak, bagaimana sih Mbak? Ini tanda tangan saya ini begini, Thomas. Harus nyelain, jangan begitu ngapa? Ya, terus gimana dong? Begitu yang lain aja, cap jempol aja. cap Jempol. Jempol. Tangan. Stempelnya mana stempel? Itu loh pakai yang irung-irung itu. Stempel nggak ada stempel. Ah, lo ketinggalan. Ya. Allah, si Kel. Kurang ajar sama ya. Aduh, alon. Ya, itu deh hitam. Jorok lu. Ngapa sih? Oh, habis ke sepatu, dijilat. Nyari untung mana sih, Jin? Kalau gitu saya permisi dulu. Oh iya, Permisi dulu, Mbak. Orang kaya ya, sibuk ya. Ya, saya harus pergi lagi nih. Oh gitu, bisnis. Iya, bisnis lagi. Cari-cari rumah. Bisnismen. Misi Mbak, misi Mbak. Oh, iya. Jempol jangan dicuci. Kenapa? Oh, Permisi. ya mari. Aduh, enak jadi orang kaya ya. Aduh, apa saya kepilih jadi pembantu teladan.